En nuestras islas, el mar no es solo un paisaje. Es parte de nosotros, nuestra historia, nuestra esencia, nuestra identidad. Cada ola trae consigo lo que somos y nos recuerda lo que fuimos, de dónde venimos y a dónde debemos ir. Su interior alberga el hogar y refugio de miles de criaturas maravillosas. Su brisa es un murmullo al compromiso y a nuestra responsabilidad: protegerlo. Cada esfuerzo que hagamos por conservar nuestro mar es una promesa a las generaciones futuras, porque el mar no es solo parte de nuestro origen. El mar és nuestra vida. Som de la mar.